Ơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp, ăt msĕ hŏng dŭm djuê ana ƀiă mkăn mơh, djuê ana Êđê hlăm krĭng Tây Nguyên mâo lu knhuah gru dhar kreh jăk siam. Sa hlăm dŭm klei dhar kreh jăk siam anăn mâo klei duê. Hŏng boh tŭ dưn yuôm bhăn anăn, hlăm thŭn 2020 anei, klei duê djuê ana Êđê hlăm kdriê kyâo mgar mâo leh knơ̆ng bruă dhar kreh mjhur ktang asei mlei leh anăn čhưn dhing čar Dak Lak, ruah ngă mkra hră mơar khoa học, hưn mdah hŏng dŭm knơ̆ng bruă djŏ tuôm, pioh mâo klei tŭ yap, knhuah gru dhar kreh djuê ana gưl ala čar. Lŏ kơ mnuih ƀuôn sang leh anăn ƀĭng găp drei kăp mđing dlăng klei čih mă rup jăk siam klei duê djuê ana Êđê, pioh thâo klă kơ klei lač anăn. Klei duê djuê ana Êđê mâo klei yuôm bhăn êdi, bi êdah hlăm klei kưt, klei kahan, klei mñê êrei. Klei duê anei mâo hlăm klei hdĭp aguah tlam mnuih ƀuôn sang, leh anăn mâo klei čuê dơ̆ng mơ̆ng ênuk anei truh kơ ênuk êdei, hlue hŏng boh blŭ. Djuê ana Êđê bi mpŭ êdimi kơ mnuih thâo kưt duê, leh anăn mâo leh klei duê mơak snei: Mnuih kƀuôt čĭm jông, kƀông ktrâo, mnuih thâo blŭ yăl, mnuih thâo kưt kơ tluôn ƀrăk, anak mya, mnuih thâo tui awa amiêt. Hlue si phung amiêt khua awa mduôn yăl dliê, djăp anôk dưi duê sơăi, nao ti hma, nao djăt êa, amâodah hlăm mmông mdei msăn, êdei sa hruê mă bruă suăi êmăn, êdei leh huă ƀơ̆ng, găp djuê dôk bi ngĭ djiêu kpur pui, bi duê yơh. Duê hlue hŏng klei kưt, êrei, klei kahan, lač kơ dŭm klei amâo truh blŭ ôh. Yua klei duê hlue klei kưt, êrei, kahan, snăn mnuih ƀuôn sang lač jih yơh dŭm mta pô čiăng lač. Duê hlue klei kahan, čiăng êdi mnuih duê mâo klei êbăng knga kơh dưi hdơr dŭm klei kahan dlông, kahan jih mlam anei truh kơ mlam êdei. Bi mñê êrei amâodah kưt, mnuih mmuñ dưi lŏ mčeh mă klei pô čiăng lač, pioh djŏ guôp hŏng klei mmuñ, klei čiăng blŭ yăl. Anăn jing klei kreh knhâo mơ̆ng mnuih mmuñ, djŏ năng êdi hŏng klei mnuih ƀuôn sang duê mơak, mnuih kƀuôt čĭm jông, kƀông ktrâo, mnuih thâo blŭ yăl. Pioh thâo klă hĭn klei duê ba yua hlăm klei hdĭp aguah tlam, hmei mâo nao ksiêm duah leh ti xã Ea Tul, kdriê kyâo mgar čar Dak Lak, anôk adôk kriê pioh jăk klei dhar kreh djuê ana Êđê đưm êlâo dih. Msĕ mơh, anôk adôk kriê pioh lu klei duê hlăm čar drei. Tinei, hmei mâo hmư̆ leh mnuih kreh knhâo duê dŭm klei duê čiăng lač kơ klei hdĭp aguah tlam, msĕ si klei duê hlăm klei yăl dliê đưm, klei duê mtô lač kơ anak čô, klei duê hlăm klei bhiăn kđi, klei duê hlăm klei kưt mmuñ, klei duê hlăm klei kahan. Awa Êwang Hwing, anăn iêu aguah tlam Ama Ngin, jing mnuih kreh knhâo kưt duê hlăm xã Ea Tul, kdriê kyâo mgar čar Dak Lak. Hlăm gưl anei, awa Ama Ngin ruah duê hlăm klei bhiăn kđi, leh anăn duê hlăm klei kưt. Duê hlăm klei bhiăn kđi amâo djŏ grăp čô mnuih thâo sơăi ôh. Awa Ama Ngin thŭn anei 70 thŭn leh, leh anăn awa thâo kjăp klei bhiăn kđi. Hŏng djuê ana Êđê, msơr mkra dŭm klei boh mâo hlăm ƀuôn sang hŏng klei bhiăn djuê ana mâo dơ̆ng mơ̆ng đưm êlâo, leh anăn truh ară anei mkŏ mjing hdră bhiăn ƀuôn. Klei duê anei mtô mblang, bi hmô hŏng dŭm mta klei mâo hlăm klei hdĭp aguah tlam kơ klei čiăng lač. Snăn kơh mnuih ƀuôn sang êlih thâo săng leh anăn hlue ngă. Mơ̆ng Y-Sai, si kâo lač snăn. Sĭt mơ̆ng drei mguôp mbĭt, drei mă anôk djŏ, jing duê đa lu drei kăn djŏ leh. Hđeh ênuk anei ñu amâo thâo săng ôh. Drei mă hŏng klei bhiăn pháp luật anei, drei mguôp mbĭt, msĕ si mkra kđi, msĕ si bi leh klei bi kul ung mô̆, mtô bi dôk ung mô̆, mtô ñu hạnh phúc gia đình, leh làm ăn kinh tế, klei kơ ñu đĭ kyar klei hdĭp ñu. Anăn jing yuôm yơh, hlăm klei duê. Leh anăn yuôm mơh hŏng klei knŭk kna pŏk ară anei, jing drei nao mbĭt anăn. Hŏng ñu thâo săng mngač hlăm klei duê, hlăm thâo săng mngač hŏng klei knŭk kna ară anei. Anôk anăn klei tŭ. Awa Êwang Hwing jing mnuih ba mtruh klei duê ti lu anôk hlăm kluôm ala leh anăn ala tač êngao. Klei awa hdơr êdi, anăn lah gưl nao bi lông mdah klei kahan djuê ana Êđê ti ala čar Phần Lan, hlăk thŭn 2011. Mâo ung mô̆ khua lăn čar Phần Lan nao dlăng, leh anăn mâo klei bi mni kơ êpul bi lông mơ̆ng ala čar Việt Nam. Hlăm anăn mâo klei bi lông mơ̆ng awa Êwang. Leh kâo kưt mtam tổng thống lŏ blŭ, ka dơ̆ng mơ̆ng điêt dơ̆ng djăp čar kâo nao ka thâo ƀuh đồng phục drưh ang snei. Tloh ênoh dê Việt Nam. Mbruă mơai, hăn ñu lač lah. Wăt klei kưt, leh nhạc cụ leh hmei ren, bơ gơ̆ng anei, đing năm anei, dôk đặc biệt hĕ, leh kyâo hĕ pô dih. Snăn ñu mpŭ mni mơai dơ̆ng dôk klei đưm jing. Bi jing anei guitar. Djăp mta loại nhạc ară anei ñu dih. Snăn. Jing mnuih kreh knhâo klei kưt duê mơh, ƀiêt êrăng ktla, ruah duê lač kơ klei mtô lač anak čô hlăm klei hdĭp aguah tlam. Hŏng đŏk kưt jăk siam, ƀiêt bi êdah leh dŭm klei mtô lač kơ anak čô hlăm klei hdĭp aguah tlam. Sa klei mơak kơ xã Ea Tŭl kdriêk čư̆ mgar čar Dak Lak, anăn lah mâo leh mnuih mda thŭn thâo kưt duê. Kyuadah thŭn 2004, knơ̆ng bruă ksiêm duah klei dhar kreh đưm djuê ana Việt Nam, mguôp hŏng adŭ bruă dhar kreh hâo hưn kdriêk čư̆ mgar, pŏk leh adŭ hriăm klei kahan đưm hlăm wang tlâo mlan. Adŭ hriăm anei mâo 20 čô mnuih nao hriăm. Leh anăn truh ară anei, dua hlăm 20 čô mnuih nao hriăm anăn thâo leh kơ klei kưt duê, lŏ čuê hlue awa Y-Wang Hwing. Si tô hmô, amai Hnai Niê, kkiêng thŭn 1975, amâo mâo tuôm nao hriăm hră ôh. Kyua khăp čiăng kơ klei kahan, snăn amai akâo mŭt hriăm. Amai hriăm dŭm klei kahan hŏng dang kat set. Truh ară anei amai thâo, leh anăn nao bi lông klei kahan ti lu anôk. Hlăm hruê anei, amai kahan yăl dliê kơ sa čô mniê rit rin knap mñai. Ti anôk nao, ti anôk dôk, amâo arăng jŭm ôh. Kyua kreh kriăng kơ bruă, amai mâo leh mtao ruah ngă mô̆. Mơ̆ng anăn gơ̆ hdĭp mdrŏng sah yâo mơak. Arăng ti hmư̆ hŏng boh hră, leh arăng mbha dŏ, arăng kơ mă, dŏ mă ghi âm anăn čô sa sa anăn kâo pŏk, pơmă anăn, arăng thu lô leh anăn kâo hmư̆ sa mŭt, sa khŏk, sa khŏk anăn kâo hmư̆ leh kâo tui, kâo tui anăn, ti anôk lăn kâo nao anăn kâo tui, tui đa đăt, đa đăt, đa jing kâo čiăng kơ thâo leh kâo dơr, kâo dơr mă hŏng boh kŏ kâo kơ ti kâo mâo klei thâo hră, klei đưm mnơ̆ng anei kơ anăp, kâo lŏ mtô anak čô, lŏ ƀuôn dê găp djuê, brei klei thâo, brei klei tui. Dah mơ̆ nao pơk hma msĕ mơh, kâo ăt kâo hĕ dli mơh, hĕ hŏng čô anak, brei klei tui, brei diñu hmư̆, brei klei thâo. Ayŏng Y-Dhĭn Niê thâo kahan mơ̆ng adŭ hriăm klei kahan hlăk thŭn 2004 mơh. Ayŏng Y-Dhĭn mbhă mbhaih hĭn mkă hŏng ƀĭng găp mkăn, tuôm hmư̆ leh klei kưt duê klei kahan dơ̆ng mơ̆ng điêt mtam. Leh anăn dơ̆ng mơ̆ng mâo hriăm adŭ hriăm anei, ayŏng tuč leh dŭm klei kahan, leh anăn mâo klei thâo kơ pô. Truh ară anei, ayŏng dưi kahan leh dŭm klei yăl dliê đưm, êgung, êdang, dam ji. Ayŏng jing mnuih mda thŭn thâo kahan mâo nao bi lông leh ti lu anôk. Kâo hmư̆ jing klei dŏ hriăm, hnuah dŏ aduôn aê drei đưm đă, dih klei duê, leh klei yăl dliê đưm. Anăn jing kâo čiăng mâo ai tiê čiăng khăp čiăng jing ča djă pioh, jing brei lŏ luč ôh, dŏ klei anei, anăn brei kăn anei, sa kâo anei, hriăm tăp anăn tui diñu ƀiădah čiăng lŏ lu hĭn kơ ƀuh kơ mlŏ mâo pô lŏ mtô ôh, anăn thâo mă ƀiă, anăn jing diñu thâo tal lu, anăn mlŏ mâo ôh. Bi leh anăn kâo čiăng brei mơh lŏ kơ hlăm asei mlei klei čiăng pioh kơ klei duê anei, lŏ djă pioh čiăng kơ čô anak, mơ̆ng dê kăn anei, lŏ tui hriăm msĕ si hmei hriăm anei mơh, lŏ yăl dliê msĕ si anei kâo hiu dliê blŭ čiăng thâo tui, thâo lŏ dliê, lŏ pioh čiăng hnuah klei dliê aduôn aê drei đưm đă, amâo mâo luč ôh, amâo luč gru, hnuah Đêga drei, hdră klei dliê đưm leh anăn klei duê. Dŏ drei yua đa čing čhar čah pei anăn kâo hma hmưi kơ mơ̆ng dê kăn anei ñu thâo djă pioh msĕ si kâo khăp čiăng mơh. Dŭm mnuih thâo kưt duê kahan, ară anei amâo mâo lu ôh. Ƀiădah ti krĭng lăn xã Ea Tŭl kdriêk čư̆ mgar, mâo leh dŭm čô mnuih mda thŭn thâo kưt duê kahan. Hlăk đrôm guôp kriê pioh mđĭ mlar knhuah gru jăk siam klei duê djuê ana Êđê. Hŏng hdră kriê pioh leh anăn mđĭ mlar klei duê, hlăm mlan sa păn êgao, knơ̆ng bruă dhar kreh mjŭr kơ ta asei mlei leh anăn čhưn dhing Dak Lak, mguôp hŏng adŭ bruă dhar kreh hâo hưn kơ driêk čư̆ mkar, mkŏ mjing klei nao ksiêm dlăng, leh anăn ngă hră mơar khua hŏk klei dhar kreh djuê ana, gưl ala čar, kơ klei duê djuê ana Êđê hlăm kdriêk čư̆ mkar. Klei duê Đêga anăn, Êđê, anak Êđê anăn êdi siam gơ̆. Jăk yâo mtam phŭn đưm dih leh, nao hma hưn leh, klei duê sa Êđê yua. Leh anăn tô anak čô klei duê mơh, leh anăn mtă mtăn, mă bruă, klei duê sa mơh, leh anăn kưt mmuñ, khan đưm, djăp mta mdơ̆ng klei duê, klei duê msĕ klei rei lin, klei blŭ hrăm hŏng anak čô, blŭ hrăm hŏng găp djuê, klei duê. Ñu jing klei êun êmăn, klei mmuñ, arăng hmư̆, êlưih arăng hmư̆ duê anăn lu mta snăk, klei ung mô̆ anei, klei phat kđi, duê, klei Êđê sa. Leh anăn ngă êdin, msĕ arăng êrei, klei duê sa. Leh anăn klei arăng djiê brŭ anei, ngă klei yang tâo ai dŭn ai rưng klei duê sa. Klei anăn anei, Êđê đưm dih leh. Ñu blŭ hrăm čô anak mguă mơh, yua mâo klei duê. Leh anăn tô lač ngay kơ ung anak, mô̆ anak msĕ mơh lač klei duê ñu hma asei mlei yuôm snăk. Dah pô blŭ klei aguah tlam leh ñu mdê ñu djar wơr klei duê ñu dê msĕ arăng pran klei mmuñ ñu hmư̆ ƀơ̆ng hngah sui yua. Leh djăp mta klei duê sa anăn, blŭ kơ klei mtô hđeh hưn. Sĭt thâo klei duê anei lih drei mtô čô anak. Hlăm gưl nao ksiêm dlăng anei, adŭ bruă dhar kreh hâo hưn kdriêk čư̆ mkar, mâo leh klei mguôp hŏng mnuih kreh knhâo kưt duê, khan, hlăm xã Ea Tul, pioh ksiêm yap, čiăng ba wĭt boh tŭ dưn, pioh klei duê djuê ana Êđê, mâo tŭ yap, klei dhar kreh gưl ala čar. Tơ mâo tŭ yap, klei kưt duê, khan, djuê ana Êđê, ƀrư̆ mâo klei kriê pioh, leh anăn đĭ mlar jăk hĭn mơh. Jăk drei ƀuh mni bla mơ̆ng anei knap ba drô rông čô sĭn mơak mơ̆ng anei knap la ma yŭ la drei dôk ƀuh mni đeo ơi. Ma ngŏ drei dôk ƀuh lăm ti bla ƀuh mni nam jeh ƀăk drei dôk nông jeh amai ơi. Tlâo leh, xã Ea Tul leh, tal dua leh, xã Mkăn anei mơh, xã Kliêm Nông, leh truh xã Ea Kuêh, đa xã Čư̆ Mgar, đa xã Ea Mdroh, djăp xã mtam mă klei duê, đe čiăng kơ ngă hồ sơ, čiăng kơ pia là danh mục, lập hồ sơ khoa học về di sản văn hóa quốc gia, hlăm bruă anei leh, lŭp mtô mjuăt ƀuôn sang, djă pioh, đa klei đưm, klei jăk, dưi lui ôh, hlăm mtô anak čô hŏng anei dih, mâo klei mjuăt, djă pioh klei đưm, đa klei, pia klei duê anei, klei duê jăk, hơ̆k mơak anăn. Dŭm klei kưt duê, klei khan, klei yăl dliê đưm, klei mñê êrei, amâo lui dih hlăm klei hdĭp djuê ana Êđê êlâo dih. Dŭm klei duê kbiă mơ̆ng klei hdĭp aguah tlam. Djuê ana Êđê mâo klei duê mơak, klei hdĭp amâo mâo klei khan, klei kưt duê, aê rei, msĕ si klei hdĭp kƀah êsei huă djăm ƀơ̆ng. Ară anei klei hdĭp mlih mrâo, klei duê ƀrư̆ amâo lŏ mâo mnuih thâo ôh. Bruă ngă hră mơar hưn mdah klei duê djuê ana Êđê, mâo tŭ yap klei dhar kreh gưl ala čar yuôm bhăn êdi, ba lu klei čang hmăng kơ bruă kriê pioh, leh anăn đĭ mlar klei duê hlăm kdriêk čư̆ mgar lač hjăn, leh anăn klei duê djuê ana Êđê hlăm čar Dak Lak lač mbĭt.